Malawi Today. Ah, ndabweranso apa ndimaonera pa msonkhano wa UTM komanso msonkhano wa UDF umene umachitikira ku Blantyre. Kunali tu yeloyelo tu kumeneko. Chimenechi ndi chifukwa chimene a DPP sagona nayo tulo UDF. UTM alibe nayo ntchito. Ndi chifukwa chake oro akuluakulu a UTM ayankhule zoyipa za Peter Mutharika ngati mmene ayankhulira a Patricia Kaliati, akuti a Peter Mutharika olo kuwapasa kasikana koyima bere akuti sangayimetu. Kabudula munafa kalekale, a Peter Mutharika adakalamba kalekale, olo kiss sangathe kuiva kukoma, milomo idauma kalekale chifukwa cha kukalamba. Si ndine ndikuyankhula, koma ndi amayi Patricia Kaliati. Ukakhala mulandu pa nkhaniyi mwafunsa a Kaliati a UTM. Nde akuluakulu, muone mwano umene apanga a UTM pamenepo, mwanonso umene adapanga Dalitso Kabambe. Mwaona a DPP akuyankhula chinena malomba ndi ena otero. Komano ikakhala UDF nde kumakhala kujijilika anthu, makabudula kukonzedwa, anthu ena kuzinyererabe kuti kodi inu UDF idakulakwirani chani? Inu anthu a DPP, UDF idakulakwirani chani? Ndetu lero ndi zipani zambiri zimene zikukukhomani pa nthokomera, nde zimenezo zimalizeni. Nde inu zisilu achina Bon Kalindo ndi azanu, muziyamba mwayang'ana mukamayankhula zinthuzi, muzidziwa kuti a UDF kapena a UTM si amene apangisa kuti zipani zipite pazokha pazokha, koma a DPP ndi amene adapangisa kuti zipani zisakhale pa mgwirizano. Nde inu musamazuzule a UTM, musamazuzule a UDF, khala ngati kuti a UDF kapena a UTM ndi amene afuna kuti zipani zija zipite pazokha pazokha. Anthu aja gwirizano adaufuna, a UTM adaufuna gwirizano, a UDF adaufuna gwirizano ndi azipani zina ndi zina, koma anthu inuyo a DPP dyera. Nde inu achina azitsiru achina Bon Kalindo, mukamayankhula chipani choyenera kuchizuzula si cha UDF, si cha UTM. Chipani choyenera inuyo kuchizuzula ndi chipani cha DP, cha DPP, chifukwa ndi chimene chidakakamira maudindo onse, kupangira maudindo kuti onse maudindo onse akhale awo ku chipani kwawo, pamene iwo akudziwa kuti kachipani kawoko ndi kambale pano pakadasosokasosoka kadatha. Koma dyera kwambiri kukakamira maudindo. Ndelero ndi zimenezo, chipani chilichonse chingokukhomani, chipani chilichonse, ndipo musamamve kupweteka chifukwa choti anthu aja a UDF kapena a UTM sikuti akulakwisa kukamba za DPP. Ndipo akamakamba za DPP waja, zimene zipangisa kuti anthu ena azindikira kuti DPP si chipani choyenera kuchipasa mavoti. Mmene Atupele Muluzi alusira mujamo, mmene anyangalira amayi Patricia Kaliati awa a Dalitso Kabambe, zimene zikupangisa kuti ku DPP kuja DPP je isosokeretu, kusosoka kwenikweni kuja, inyolomonyozeke, kunyolomonyoka, kunyololoka. Muonetu panotu DPP izochitisatu manyazi tu. Inu taona ni misonkhano umene apangisa UDF, kunalibe olo truck ndi imodzi yomwe, komatu kudali khwimbi la anthu, Blantyre ija kuyaka moto imene ija. Inu, UDF ndi chipani, ngati kumwera kuli chipani chimene chili m'mitima mwa anthu ndi chipani cha UDF. Madzi sayiwala khwawa, ndipo wina aliyense kumwera kukosavuta kuvota chipani cha UDF, chifukwa choti isanabwere DPP yo, isanakhale DPP yo, kudaliko chipani cha UDF, ndipo Amalawi ambiri, maperesenti ochuluka, adayambapo avoterapo chipani cha UDF, ndipo kosavuta anthu kuvoteranso chipani cha UDF, kosavuta, chifukwa UDF ilibe mulandu wina uliwonse. Inetu ndikumaonera misonkhano ya UDF, ndipo ngati pali misonkhano imene ndikumayisata ndi ya UDF, chifukwa mbuyo mudakhala ndikuyankhula kunena kuti a UDF musiye kumazionera pasi. Chipani chanu chipani cha moyo, chasiyana chipani cha DPP. DPP ndi chipani chokufa. Kodi inu olo chipani chikhale cha mphamvu bwanji, PDP yachoka momo, UTM yachoka momo, PP yachoka momo, pamene ku UDF sikunalowe zimenezo, sikudagawikana ku UDF. UDF ikadali UDF mmene inu mukuyiziwira. Koma masapota a UDF ena ndi ofoka m'maganizidwe. Ndi osachedwa kutengeka. Akanamizidwamo kuti UDF idathamo, iwo aja ndiye amazikhulupirira zimene zija kuti ah, UDF idatha, ndecho ivoteranso ndi chani? Basi, voti tiye tingopereka ku DPP ko. Kumene koko ndi kulakwa. Chipani chidatha ndi cha DPP cho, komano chimangogwiritsa ntchito kubera zisankho chifukwa chimaoneka ngati kuti chikadali ndi mphamvu. Inu taonani, mwachoka zipani zitatu zimene ndazitchula apazi, zitatu zazikuluzikulu mu DPP mo. Mu UDF mwachoka chipani chiti? Ndangati amene atuluka mu DPP, adindo akuluakulu? Anthu aja pamene akuchoka mchipani, akuchokanso ndi masapota awo omwe. Achina Mpinganjira achoka mmene mu DPP mo, achina Uladi Musa achoka mu DPP mo, achina Tenje, achina Gerdesa Jeffrey, achina Malata ndi azawo, achina Dausi, anthu ochuluka kwambiri, achina Kondwani Nankhumwa, anthu amene amene amayipasa moto DPP. Lero kulibe anthu amene ajawo ku DPP. Mukuona ngati kuti ndi DPP imeneyo? Ndi chigoba chabe kuti DPP, koma katimo ndi mwa epute, mulibe china chilichonse. Ndichifukwa nthawi zambiri ndikumayankhula molimbi mokulimbisani mtima inu masapota osata chipani cha UDF. Chonde mumvetsese bwinobwino uthenga wanga kuchokera kwa ine Phunzitsi Katakwe. Uphunzitsi usuti nangopasidwa za masewera iyayi, koma adandipasa awo adaona kuti a munthu yudi ndi phunzitsi, akuyenera kukhala phunzitsi chifukwa amayiona patali game. Chifukwa ndine amene ndidayankhula zokhuza na Richard Mphepo kuti munthuyu ndi dobadoba wa DPP, lero si uyo. Ndine amene ndidayankhula Boni Kalindo atanamizira kulowa UDF, ndidayankhula kuti musatame kwambiri, adikireni wiki imodzi muone ma audio zena zimene ayankhule. Imene ndi kapeni afuna aitenge UDF, ayikakamize kupita ku DPP. Sizidachitike. Ine ndimaona patali. Ndidanena kuti UDF ikukambirana za gwirizano, UDF komanso Ford komanso UTM. Zidali zoona. Asogolera jaso ndipo adakumana, ndipo anajambulisa chithunzi, wina uku, wina uku, wina uku, ndikujambulanso wina kuyima mbali iyi, wina kuyima pakati, wina mbali ino, kuyimanso kupanganso wina. Zimene zija anthu achadakambirana za gwirizano, ndipo tayankhula zimene zozo, anthu ena amandisusa, e, sizingachitika zimenezo, iwe Katakwe ndi waboza. Zosata zake mawa lake linangodusa tsiku limodzi pamene timaona mafoto amene ajawo pana mawayilesi kunena kuti anthu akhala pasi akambirana za gwirizano. Ndipo ndidazanena kuti gwirizano uwu auphwasula a DPP. A DPP awanong'oneza, awanamiza a UTM kuti, "Ah, mubwere kuno mupanga alliance ndi ife, tikupasana running mate," ndipo avomera. Apitanso ku UDF ndipo awanamizanso chocho. Ndi zimene zisokoneze gwirizano umenewu. Koma inu anthu inu musamvere anthu amenewo. Ndidazanena chocho. Lero zosata zake DPP inawatanganya, watanganya gwirizano uja. Zosata zake gwirizano uja udathera pati? Udathera popo. Muona, Ford idapita ku DPP, UTM ndiyo imafuna kupita ku DPP yo, koma chifukwa kuti a DPP wo ayisintha game, game kumapetopeto ayisintha kuti iyayi, ndikutenga Genius akhale running mate wapita Mutharika, sana mutenge Kabambe. Koma anthu achizimene adagwirizana ndi zoti amutenge Kabambe uja, koma DPP adayisintha game kuti atiyaluka nanga lomwe yokha yokha cholo cholo. Ndime adayankhulira achina Brian Banda anachita manyazi chifukwa adabweza maganizo awo. Zosata zake UTM je yalusa, ndiyo ikuyamba kutukwana DPP yo. Ine ndimaona patala akuluakulu, si munthu wamasewera. Nde ndikudandaulireni inu anthu a UDF, masapota a UDF, kuti mavoti anu musatengeke ndi anthu ena amene akukunamizani kuti UDF idatha. Inu mavoti anu zaperekeni ku UDF, osapanga mistake ina iliyonse, chifukwa game iyi ndi yawadya mtoliro. Pamene game ili yawadya mtoliro, inu nkhondo ilipotu. Kodi inuyo tiningoyerekeza kuti MCP ija, chifukwa imeneja ili kale ndi anthu oyisatira ochuluka, komano zokayikisa kuti 50 plus 1 ingapeza. Zitakhala kuti 50 plus 1 palibe chipani chimene chapeza, pazafunikira chipani cha number 1 ndi cha number 2. Nde inuyo mukuzichosa kuti a UDF mukuzichosa kuti olo kuli kulepherako, mungalephera kupeza number 2. Inuyo mutapeza tu number 2, nde muziwe kuti zisankho zobwerezazo zipani zina zonsezi zikhoza kugwira nanu ntchito, chifukwa zipani zina zija mwina sizingalole kupita ku MCP, zikhoza kugwira ntchito ndinu anthu a UDF. Pamenepo mutalimbikira, voti yanu mutayipereka mwa mphamvu ku chipani chanu cha UDF cho, kuti UDF yo muyipangise kuti imeneyo ifike mu round 2, mu round 2 muyifike, chifukwa 50 plus 1 ndiyovuta, yovuta 50 plus 1 kuti ena ayikwanise. Nde inu a UDF tengani mavoti yanu, muzatenge mavoti yanu kupereka ku chipani cha UDF. Asamakunamizeni kuti, "Ah, Atupele Muluzi sangalowe boma," koma iwo aziziloza chala iwo a DPP. Inu mmene mukuiona DPP ingagwese MCP? Chabwinolo zitakhala kuti kapena mu round 2 akukumana a MCP ndi a DPP, inu, ndi ndani Amalawi amene angakavotere DPP? Ndi ndani? Ambiri sangakavote. Komano mu round 2 itakhala kuti yakumana UDF komanso ndi MCP ija, ndikuti anthu ambiri akhoza kukavotera UDF ija, chifukwa kuti UDF yo alibe nayo mankhawa ena aliwonse. Ndi chipani chimene chilibe mankhawa ndi munthu wina aliyense. Ngakhale anthu ena a MCP alibe nayo mankhawa UDF, chifukwa choti UDF yo idayendesa dziko lino bwino. Anthu ku Malawi amadana ndi chipani cha DPP chokha. Ndi chifukwa ka DPP nthawi zambiri amafuna kwambiri UDF aziyambanisa kwambiri ndi Malawi ngati mmene aliliyo, zimene amafuna zimenezo. Koma apapa ine ndili wosangalala kwambiri mmene a UDF mukuyipangira, mukuyendera pa ground, ndipo mupitilire, ndipo osasiya, osapungula mphamvu zanu. Thanani nayo ni DPP yo. Mukathana nayo DPP yo, pamene mukuwauza anthu kumamizi kuja zoona zenizeni zokhuzana kuyipa, kuopsa kwa chipani cha DPP, kwiyo umene amakhala nawo kumalimbana ndi ayawo, kumazuza achiyawo, kwiyo umene uja anthu mukawauza, mukalalikira ulaliki umene mmamizimo, anthu DPP jasayivotera, ayinyalapa. Inu, inetu ndimafufuza, sizamasewera. Kutero kumene anyamuli, mmene anyamukira Atupere Muluzi muja, ndeni mafusa anthu mbuyo mwamene amene naja kuti, "Ah, UDF mese kupita ku MCP, ife ndeti zavotera mbali inayo." Nde ndimafusa kuti, kodi apapa mmene anyamukira Atupere Muluzi mukuiona bwanji game? Ati iwe, yellow yellow tu basi tu, yellow yellow. Ifetu tili ku yellow yellow tu basi. Ndi chipani cha makolo athu, ndi chipani cha makolo athu, Dr. Bakili Muluzi, kholo limene lazuzidwa ndi alomwe. DPP yamuzuza kwambiri Dr. Bakili Muluzi. Muyawo kudana ndi muyawo wa DPP, amadana ndi ayawo. Ndende muyawo ndi muyawo utiyo amene angane kuti, "Ah, ineyo chipani ichi chimadana ndi mtundu wanga, ndichipasenso voti?" Ndiye kuti munthu yoto mwina mwina amadzibibira pogonatu. Muyawo amene angathe kutenga voti yake kukapereka ku chipani cha DPP, muyawo ameneyo ndikuti amadzibibira pogona, amadzikozera pogona, ndipo alibe ana ameneyo, chifukwa akanadziwa nkhanza zimene amapanga a DPP kuzuza ayawo, kwamanga anthu achiyawo kuti asakhale anthu odziwika, kupha masomphenya a ayawo, anthu achiyawo. Anthu achiyawo adali anthu odziwika, koma alomwe adalanda malo amene ajawo, kupanga zinthu zowaphwesaphwesa achiyawo onse, kuwaphwesaphwesa, kuwamangamanga. Lero lino ayawo ndi anthu apasi. Ndiye china chipezeke anthu amene akuwaponderezawo, ndiye chipezeke china chimweyawo china chitenge voti chikapereka ku DPP. Ndi wopusa kwambiri, munthu wopusa kwambiri, mbuzi ya munthu. Ndakwiya nawo ine, phunzitsi Katakwe. Pankhani ngati zimene zine sindichedwa kukwiya. Ndikukhulupirira pamenepopo ndakumasulani bwinobwino kuti DPP ndi chipani chimene chidatha. Akamanena kuti, "Ah, inu ya UDF simungawine zisankho zimenezi," angofuna kuti azizirise masapota a UDF, chifukwa akwadziwa masapota a UDF kuti ali ndi zofoka. Kungwauza chocho, sachedwa kutengeka. Anthu a UDF, masapota a UDF sachedwa kutengeka. Koma ine ndithana nazo zimenezo. Kulibe ulendo uno, kulibe wa UDF amene atengeke, kulibe kumupondereza munthu wachiyawo, kulibe zimenezo. Inu zavotereni chipani chanu cha UDF. DPP ndi chipani choyipa kwambiri, chipani cha nkhanza. Ndakwiya nanu nonse a DPP, anthu oyipa, anthu okupha, anthu otcha manyumba awo anthu. Anthu inu mwakhala mukutikwapula. Ine ndakwapulidwapo ndi anthu awa DPP mu 2014 atango wina apita Mutharika, kunali kukwapula anthu mmangochi muja, anatibwiridwa mmene muja. Atikudana ndi ayawo, DPP imeneyo, kudana ndi Asilamu, DPP imeneyo. Ndi ndani angakhale akuti, "Ah, ineyo ndizivotera DPP"? Aa, iwe ndiwe umanyira pogona basi. Ndakwiya nawo kwambiri.